Jadi itu Ka'bah sini, de metto napaja te manniat tu melo solangi, bukan hanya sekarang, dari dulu. Tapi degaga mulle solangi Ka'bah. Mancaji pakkutana. Magi na de nulle te solangi Ka'bah? Nomoro siddi bolana Puang Allah Ta'ala, yang kedua, engka pappalla'na itu Ka'bah. Aga pappalla'na Ka'bah? Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Napagguruangngi gurutta Singkang, Abu Nawas Bintang almarhum. Makkeda iya ko mamiki liwu palla-pallaki bolae. Iye. Agi pallakengngi, makkeda gurutta, pallakengngi pappalla'na Baitullah. Pekko carana? Makkeda ko to melo na matinro, to tudang na mangalukku kibalae. Pamanya mabbuah pauta. Pamenerriji mabbuah pau de ni matasa na cappu. Palla-pallaki. Iko tu mena matinro, ibacani. Samannai naseng gurutta ro, samannai ri te ale maccenni ri bola, aja na tano. Apa konno kitu nasengam kita panga. Itu maccenni ri makapo lo pekaranganna. Aja na, makkeda gurutta, ko mukki yase bolae to mangolo ko kibalae, samannai ri te ale maccenni ri bola ibaca toni ro, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wekka tellu naseng gurutta ro, ibacangngi ro, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Pekkoni ko baca matoi ro, tadde mate motoro e. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mata-mata di sana. Ya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Hadirin wal hadirat jamaah maulid yang kena masih Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padalloni mai atau syukur maraja ri Puang Allah Ta'ala na karena pammasena engka mani mokisi pada nappetotoro maddeppu-deppungeng ri onrong mabbarakkae. Deleng akkatta sangadinna papole seddi gau madeceng, yakni peringatan maulid. Mammagi-magi, nato pada mala guruang, nato pada makkacio okko ale malebbina Nabitta, mammagi-magi nato salama lino ahera, insyaallah. Salawat beserta salam lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi nassabari salawat tamaneng, nailolongengngi syafaatna ale malebbina Nabitta salimunrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Sidang jamaah maulid yang dirahmati Allah. Engka ri lalenna surah Taubah, narampe ale malebbina Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim." Iye ayat ewe napattellarengngi anre gurutta aya wuju ri bolana. Bettuanna, iyako engka mamalakengngi, pura mangaribi nabacai, imma gekka tellu, yaregga gekka pitu, pura massempajang subuh tauwe nabacasi, makkeda gurutta, de namate narekko tania ko bola tudangenna. Bahkan engka pattellarengngi ayaewe Nasengngi makkeda ayat pappalampe umuru. Iya. Iyako engka malai sara na malakengngi, nabacai ri munri purana mangaribi, makkotoropi makko subuh, fa insyaallah. Aga ise'na iya ayaewe, ternyata iritai de'gaga lainna ise'na sangadinna ampe kedona Nabitta. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum." Sungguh telah datang seorang rasul dari kaummu sendiri. Bettuanna iyaro Nabitta naseng Puang Allah Ta'ala, pada mo idi. Manessa ambo'na riaseng Abdullah. Ya, manessa emma'na yaseng Siti Aminah. Nenena yaseng Abdul Muttalib. Ya, dari kita ini, kaum kita sendiri. Artinya ero Nabitta de gaga pada bedana idi, insya Allah. Ya. Seterusnya, maga iyaro Nabitta ro, naseng Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Azizun alaihi ma anittum." Iyatu naseng Nabitta, iya, sarana tauwe maladde napusara. Iya. De nagilingi. Makkeda sarana tauwe napurio, riona tauwe napusara. De, de. Ya, iyako engka makkuaro siriati asenna. Iyako Nabitta sarana tauwe maladde napusara. Gangkanna de paja masara gangka natulunna tauwe iyangka nulle. Bettuanna iyako engka melo makkaceko Nabitta, tanamkan dalam hati kita seperti ini. Makkeda, sarana tauwe maladde napusara. Bettuanna iyako engka bali bolana kenna sara, de kasi napaja masara gangka natulunna tauwe. Ya. Mamanya engka bora-bora ro nengkalinga bali bolana. De nakkeda apa sama tiri bora-bora ko mote bolana. Maderri engka makkoro. Nengkalinga bali bolana bora-bora, nasaba sama tiri bali bolana, bolana matu nunrui. Detto nasussaiki. Padahal tidak. Iyako engka ri tengkalinga makkuaro, makanja tollo mitai. Bettuanna aga wedding itulungengngi. Iya. Wedding jaji nangnge yantara kasi kongkai di narengngi Puang Allah Ta'ala otota, wedding yantara rumah sakit. Apa maderri kejadian makkuaro kasi, meloi mantara rumah sakit, dessa kada kenroi naseng malo oto. Niga oto inreng, engka sinreng pikkiriki siduina. Iya maneng tu sebenarnya ujiatta idi to mabbali bola ko akkoro modele'na. Jadi pura kejadian ko Massepe, engka bali bola pureke terri anakna, borang. Tette 4. Ya, makkoro tette 4 subuh. Pakanjaki tolinna kenro iye monro nae turi borang-borangnge. Wih, ternyata ko siwali. De nawabbajajo kasi, Pak, maseleka mengkalingi bor, makanya nulle peddi wettang iro kapang. De nawabbajajo pangerriku lo, pakanjaki ulari lo mite. Sekalinna lettu ka koro, engkani ro nae terri, engkani de namammekko sideppena. Utanai iyaro denna ka, mana terri aditta? Naseng memang culu pasae, Pak. Waseng peddi wettang, naseng de. Memang culu pasae, nakku niga tu melo pasae. Naseng emmakku, kakege naseng kerui. Gilinna ka, wih, katongi mattajang oto koro, wirita tana ero tatti eppa. Jadi upodangngi anakna makkadaka, "Puramo massempajang subuh mata?" Nakkeda, "Purani, Pak." Heh, mana ka sempajang subuh tette, Pak? Naseng mitaui nasalai oto. Maderri toga tu pappasae, Pak. Depa natama oto nassempajang. Itu ternyata mitau nasalai oto. Engka to mitau nasalai pagelli. Jadi, taissengngi maraja makkeda nigi-nigi to massempajang na depa natama wettue, de nasessempajangna, kecuali yang dijama. Nah, itu pun itu mi nawedding ijama sempajangnge, narekko isalaiwi bolae, lebbipi 80 kilo. Menurut pendapat Imam Syafi'i. Saya baca dalam buku fikih Islam. Ya, makkoro naparita terus. Makkedipa nawedding ijama sempajangnge yakko nasalai bolae lebbipi 80 kilo jarakna. Jadi ko bali bolata mappabbotting, nasai, "Oh, ko pisseni amba eppa." Tania na pasijama itu, pasijemmu. Itanaiwi makkedaki, "Niga pagguruki makko?" Nasa, "Iya mato mi bua-buai." Nauzubillah min zalik. Tabi'i. Jadi, ini pembelajaran, terutama di turi jokkai mangotong, ya, de namarigaga ijama sempajangnge narekko isalai kampongnge lebbipi pole 80 kilo. Pada-pada ko tongotong mendo Jupandang. Narapi Berru, wettu lorong, to massempajang lorona. Iya ko to maccio ko masigi e, yacciori patanrakang. Nappa yalai di assara e dua. Iya mua narekko pada idi na massempajang, de to maccio ko tauwe, pada idi siddi oto, de namarigaga, yalani na dua rakang loroe, pura ero mabbere sellekki, kama sisiddi, ipatterrusi assara dua rakang. Yasengngi jama kasrang. Yasengnge jama ipasigabungngi, yasengnge kasrang ipaponcoki, jadi eppa mancaji dua. Lettu siki matu Juppandang, wedding sijama mangaribi siba issa. Iya. Siampenni wedding ijama sempajangnge selama 3 malam. Wedding ijama ero, tellumpenni monro ki Juppandang. Wedding. Itu. Neke iyaro mangaribi, de nawedding kurangi, tette'i tellu. Engka ma male ciddi. Kada yala bani rippe'na ciddina yala. De nawedding, tette'i mangaribi tellu, issae dua. Jadi, dua mitu sempajang wedding ijama. Loromi pasijama assara, mangaribi pasijama issa, subue de. Itu. Nah, ini saya ingatkan. Iya tosi ko subui, biasa engka terlambat telinga. Biasa kan engka terlambat telinga. Tette 7 mani noto. Wedding moki ga massempajang subuh, wedding. Iya ko nappaki telinga. Itu. De namarigaga to moto, nappa matterruki mala wejinni. Wedding moki ga mabbicara, wedding, ko nemoki ada tauwe. Itu. Kan kato makkeda de wedding mette-mette, kan niga makkeda. Makkeda tuata ko tanai ko matuatta. Kade magombo ka? Ha. Menre bami limasa, ha. Makkeda matuanna napodangngi benena, "Salo jolo mite manittumu malasa-lasa i kapang." Kade maga nasa lono mitai tanaiwi. Kade mago jembosa. Ha. Nasai malasa tongengngi. Bettuanna ero de nawedding matti, de nawedding matti ko de naperlu ko terlambat disempajangi. Iya mo ko purani majjenne natanaiki, kade magi jembo, kade meka massempajang subuh terlambat ka moto, de natu newaki ada. Kutuni makkedami, ha. Malasi kapang. Ya. Nah, ini penting. Nah, selanjutnya hadirin wal hadirat dirahmati Allah. Ale malebbina Nabitta, engka nengka ero matanre essoi noto. Matanre meni essona talinga. Nah, padahal ko mepikkiriki, bennengnge Nabitta melo iteddu ko Puangnge dega wedding mahalangi, bennengnge Puangnge melo teddu Nabinna dega masalah. Yareggi Jibrilu melo teddu Nabitta dega masalah. Magi pale? Sengaja Allah Subhanahu wa Ta'ala membiarkan umatnya Muhammad sampai-sampai matanre meni essona talinga. Aga katana Puang Allah Ta'ala? Barekkuammengngi iyaro kejadiangnge mancaji hukungngi lokko umma'na Nabitta lettu makkukkuewe. Makkeda iyaro Nabitta puraga massempajang terlambat moto'i, terlambat moto massubuh, gangkanna massubuh, pura. Nah, itu menjadi hukum. Wedding. Iyami narekko akkasiagani moto, akkasiagani talinga de taoto, alenni ceritana. Oto ne, depa. Tinro si. Senna matu 6.30, 6.30 sa. Taru meja masennang. Tinro si. Alenni ceritana ko makkuero. Nah, kembali kepada persoalan yang dirahmati Allah, lisu ka memang intinna makkeda, yakko engka tau masara, natappekko to atitte laleng makkeda, "We, massi nyawa kasi mita masara tokki," engka itu sebenarnya ampe keno Nabi takkatenni. Jangan justru dibalik. Sarana tauwe maladde napurio, riona tauwe maladde napusara. Iyana yaseng siriati. Iyanengka tau de nameng manyameng nyawana mite bali bolana madeceng, taddampengika. Siriati iyatu. Itu. Menre-enre dalena bali bolana, de napaja mause. De napaja musisseng seddi mappineddinna. Melli oto, nappani. De nametta purana melli oto, melli si motoro. Namo kalessona mite napuni-puni sa. Wangkalinga mo. Padahal nates-tes mi tauwe, tapi nasaba malasa iyewe, itulah akibatnya. Iya. Aga akibat maskina? Iya ko engka to nonroi siriati tasolangi tu aleta. Tite gare alami lebbina, tabe. Tite gare alena Raja Abraha. Iya. Iya tu Raja Abraha ini kan pemimpinnya pasukan bergajah. Itu? Ada buku yang saya baca, magi iyaro pasukan bergajah namanya ruttung Ka'bah. Itu sebenarnya siriati iya tu. Masiriati iyaro raja ero, mite tau tuli maroa ko tana Mekkah. Masiriati, jadi engka pattujunna melo ruttung ero Ka'bah supaya napalette lokko tana Yaman. Ita jana siriati. Gangkanna nagarakka manengngi sininna gajana, engka gajana Raja Abraha kaminang maka raja, sampai-sampai asenna ero gaja yaseng Gajah Mahmud. Itu gajah Mahmud ke. Iya. Iyanaro gaja ero kaminang maloppoe, naponrioloi Raja Abraha dengan harapan inilah nanti gajah yang meruntuhkan Baitullah. Ternyata sini tomatoa malebbi kengke hadire, wattunna namangolo ko Ka'bae, magi nengka tappa ero gaja ero, tudangi seppo, suju'i mangolo ko Baitullah. Siladdani ero tukang pawanna ro, pakkampina, tuli toddo-toddo orina. De nami makkedde gajae. Magai? Ternyata iye gajae we nissengngi makkeda iye yoloku e bolana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. De gaga, de nakedo-kedo. Jadi itu Ka'bah sini de metto napaja te manniat tu melo solangi, bukan hanya sekarang, dari dulu. Tapi de gaga mulle solangi Ka'bah. Mancaji pakkutana. Magi na de nulle te solangi Ka'bah? Moro siddi bolana Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, engka pappalla'na itu Ka'bah. Aga pappalla'na Ka'bah? Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Napagguruangngi gurutta Singkang, Abu Nawas Bintang almarhum. Makkeda iya ko mamiki liwu palla-pallaki bolae. Iye. Agi pallakengngi, makkeda gurutta, pallakengngi pappalla'na Baitullah. Pekko carana? Makkeda ko to melo na matinro, to tudang na mangolo ko kibela'e. Pamanya mabbuah pauta. Pamenteriji mabbuah pau de ni to matasa na cappu. Palla-pallaki. Iko to mena matinro, ibacani. Samanna inasa gurutta ro, samanna irite ale maccenneri bola, aja na tano. Apa konno kitu na sangam kita ipanga. Itu maccenneri makapo lo pakaranganna. Aja na, makkeda gurutta, ko mukki yase bolae to mangolo ko kibelae, samanna irite ale maccenneri bola ibaca toni ro, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wekka tellu nasa gurutta ro, ibacangngi ro, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Pekkoni ko baca matoi ro, tadde matoi motoro e. Mamanya to? Ubaca matoi, tadde moe je motoro e we. Makkeda gurutta, lisuki paresse-paresse, aga di, aga talliang motoro. Tania toga kenna nomoro. Iya ko kenna nomoro talliang motoro teddeng, akkeda bani alhamdulillah, nacciangngi ro Puangnge pake nu de nahallala. Apa iye diissengngi, Pak, itu wassele nomoro itu de nahallala. Eh? De nahallala itu. Jadi insya Allah. Nah, iyana sini tu malebbi kengki hadire, gangkanna tidak lama kemudian, datanglah burung ababil yang diabadikan dalam Al-Quran. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Aga de'ga mite Muhammad, pasukan bergajai, melo ruttung Ka'bah. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Apa yang mereka rencanakan itu sia-sia. Kenapa? Wa arsala alaihim tayran ababil, kiringngi manu-manu Puang Allah Ta'ala, yaseng burung ababil. Magi ro burung ababil e? Pada makkatenni tekketana. Tarmihim bihijaratin min sijil, narempeki ro pasukan bergajah. Iya, tanah liat yang terbakar. Iya ko naddempereng iyaro tanah ero, assaleng lettu koro pasukan bergajah, malleppo ero, makkanre. Inilah tanah liat yang terbakar, luar biasa kuasana Puang Allah Ta'ala. Apa yang terjadi? Faja'alahum ka'asfim ma'kul, ma'kul, makkeda Puang Allah Ta'ala, masolangi ero hancur ero pasukan bergajae, padai laona daung-daungnge nanre ule. Jadi engka hikmah yala koe. Aga yala hikmah koe makkedai, aja lalo gaga coba-coba melo mewe Puang Allah Ta'ala. Tingerangi. Iyako engka melo mewe Puang Allah Ta'ala namo siddiki lino, tapakanjaki pangattata. Kege bangsa to mewe Puang Allah Ta'ala. Engka pura kejadiangi, kejadian daerah Sidrap, saya tidak perlu sebut di mana. Engka tau lo pesantrengnge maccurita, dia termasuk kepala kelurahan. Makkedai okko kampong Ustaz, kejadiangngi naseng, iyaro bali bolana masigi'e napodangngi panitiae. Makkeda dega nawedding giling-giling ero corongnge mangalokkoro e. Makkeda magi nasawe nasessaka ko subui. Makkeda apa ro panitiae, deji ni sessaki tu idi tomi amatengnga moto. Ke itu turi moni metto kada iyana subuh. Mega tau makkeda, "We, makanja ko moni masigi barana tedduki." Yapo iya masesse nasedding alena. Apa tena metto passempajang subuh. Karena mungkin kesal, dipodangi makkoro ko panitiae, "Wi, nenreki tengnga benni." Napacenga manengngi coronna masigie. Masa seddi ko coro cenga. Iya mana nissengngi panitiae makkeda cenga i corongnge, paja mani moni, pappennoi wae. Maja naseng dega coro moni. Menre panitia mite, we cenga maneng corongnge. Penno wae. Sekalinna noni ro panitiae nasa, cenga mana corongnge, yasi, penno wae masolang. Kada niga pakko kira-kira. Engkana panitia matti makkeda, "Yanu minasa pura engka lo bola podanga makkeda dega no dipakedo-kedo." Tappa makkeda niro panitia sisa kada, "Iyana tu. Iyana tu nasa malempu pajjalloe." Maka diutuslah orang panitia datang ke rumahnya yang bersangkutan. Kada lo jolo mite koro. Iyaro lo itu sello koro ternyata dega tau. Dega tau koro bolae. Natanai bali bolana makkeda, "Kegi tello ko yase nasa tame rumah sakit lakkainna." Iyaro pere menre mapputa corong. Tame rumah sakit, de nengka nita disinna mate. Ceritanya ini pegawai kelurahan, kepala kelurahan. Makkeda, sipongenna Pak nasa purna puta, mana katama rumah sakit. Na de nengka nita dising ko rumah sakit na mate. Jadi makkeda tauwe, makkuniro narekko engka to melo mewe Puang Allah Ta'ala. Jadi aja lalo gaga coba-coba melo mewe Puang Allah Ta'ala. Iya. Ini bahaya. Bahkan engka to siddi pegawai na depa, wettu ero siddi makkeda, nengkalinga ro curitai, mate topa ero pegawai na depa. Makkeda, "Iyapi au kampung kusas, de to sininreki." Kali ka, nagi to sinasa, natembai. Patemba manu-manu. Makkeda, "Pakkampongngi maja na seppo-seppo, nasa tesse cuppu na masigi ko tengnga benni." Ternyata menre temi te sebbo-sebbo ero corongnge. Natembai, Pak. Apa yang terjadi? Persis sama dengan kejadiannya, sakit dan tidak pernah lagi sehat sampai meninggal dunia. Jadi pada-pada ni pasukan bergajah, sini tau-tau malebbi ke hadir. Jadi aja lalo engka coba-coba memmewe Puang Allah Ta'ala, pakanjaki pangattata. Iya. Nah, itu Puang Allah Ta'ala sini begitu. Namo de muewai. Iya. Mo de muewai, tette mo de jama-jamangnge matu. Bettuanna isengnge mate, musti mangoloki matu ko alena. Iya. Jadi ini pembelajaran besar. Yang selanjutnya, makkeda makkoniro akibatna yasengnge siriati. Iya, talolongeng tu. Iya nengka tau paddibola siriati, makkasola ri lino lebbi-lebbi sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Aga kesolana sarimunri? Al hasadu ya'kulul hasanat. Na iya siriati nanre decengnge. Nanre maneng appalatta, appala berjamaah cappu, appala Senin puasa Senin Kamis cappu, appalanna haji palesse, amo haji palesse cappu to nanre. Makkanre makkoiro mannenne, kama ta'kulun narul hatab, nasa Nabitta, makkanre pada api ri aju marakkoe, mannenne cia paja. Pekkoni pole, Ustaz, yakko engka makkoro, nonroiki makkoro. Perbanyak berzikir kepada Allah. Engka mato laleng wedding yola supaya aja nonreki siri ati. Iyako to me matinro, aja na to matinro sebelumna yello doangeng maneng bali bolae. Iye, tabe, apa makkoro iya omalka makkukkue. De watinro yakko de napura wilo doang bali bolaku. Iye, pekko paddoangenna mabbicara ogi ma. Makkeda na jolo, "Eh, Puang, taringa kasi disi-disingeng awatangeng iya maneng sekeluarga. Upake kasi palettu agamata, Puang. Upake murusu agamata, Puang. Upake pajokke agamata, Puang. Upake makkasiwiang." Makkotoro pemeng, Puang, tarette disi-disingeng sininna bali bolaku, Puang, napake makkasiwiang. Itu lo doa saya setiap malam. Mo pekko takkoku pole kamponna tauwe iya to melliwu, to tuda-tuda na cinampe, to mala na wejinni, nappa to matinro, terutama anak-anak kini yang penghafal Quran, insya Allah amalkan ini. Jangan tidur sebelum berwudu. Itu luar biasa nilainya itu. Idi maneng ke hadere, tapammulai matu. Di, iya to me matinro aja tatinro ko de tolo mala wejinni. Iyaro ko engka nallupai parengngerangi, "Eh, Ma, ajenneki jolo. Eh, Nak, ajenneki jolo." Kalau perlu anakta kita yang dari sejak kecil, coba ajari itu berwudu. Iya. Pagguru majenne, iya ko maromo tallupai, lattu memenni matu moki ko bolata. Sudahkah Anda berwudu? Makkero makanja yoki ko kamarae. Iya, kamarana anatta, kamarana anatta kebetulan cewek, oki makkoro. Cowok oki makkoro. Daripada engka pura kamara onroi tama mappaselle, aja napowi. Wih, manengka anu foto-foto anak muda Korea ilaleng pennuiwi. Anak muda Korea, wih. Alakku ai munri pitana cewek matu punna kamarae, ternyata anakna punna bolae cewek tongeng punna ro kamarae, alakku mappanna malasa ulu. Massandala siwali ni ro anakna ro. Isengngi massandala siwali, alena meni turun nawa-nawai makkeda, "Weh, seandainya pacarku seperti ini." Kan ite magaretta. Iyaro witaro nalano nana makkukkuewe fans ero Koreae. Na de nissekko. Turi alena mi mannawa-nawa, de nengka nawa-nawai. Seperti ini perlu dibuka. Aga boleh makanja koro? Coba kaligrafi. Ya, fotona indo'ta, fotona ambo'ta. Tuh. Makkoro makanja itaro kamarae. Yaregi gambar masjid, yaregi Ayatul Kursi, ataukah pesan-pesan seperti yang saya sampaikan tadi itu. Sudahkah Anda berwudu? Sudahkah Anda salat? Seperti itu. Iya. Jadi majenne ni napa? Tentu dan cinta. Ini sunnah Rasulullah. Rasulullah itu tidak akan tidur sebelum berwudu. Iya. Dan itu aja nama rejing. Itu. Nigi-nigi majenne natinro naterru mate, mate syahid. Luar biasa kan? Nigi-nigi matinro, nigi-nigi majenne natinro, ijagai tinrona ri malaika'e mappammula itu wenni lettu tama subuh. Iya ko malaika'e jagaiki, insya Allah niga mi makkasolang. Apa magai, Bos sekalian? Iya tu maladde to ya niniri bali bolae nakennai siriati, Pak. Deji tu napaja mi makkasolang itu to nakennai siriati. Iya. Pekko-pekko carana. Iyanatu yampengngi ko to me matinro, nasuroki Nabitta bacai, "Qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas." Magi nengkai tellue? Engka ko tu ise'na laleng makkeda, "Wa min syarri hasidin idza hasad." Pabelaika pole pakkajajana to nakennai siriati, ko masiriati pale, engka metto pakkajajana to nakennai siriati. Itu. Makanya hati-hati sini teman-teman bikin khawatir. Jadi aja taliu bawang. Makanya itu justru ko meloki matinro perlu ipakanjaki paddoangnge dibandingkan ko to mellang matae. Apa iya ko to matinro, Pak? Deje gaga ko buangi paddenringi mappajabami. Itu. Kebali bolaku siruntuka, wih. Mangka mabbuttu matanna pada pimpongnge. Botompo matanna lakue. Magi matatta naseng. Natoa inaseng balipeng. De kamu sedih lari-lari. Iya. Tapi saya yakin andainya saja berwudu, insya Allah. Ini penting untuk diketahui. Ya. Ko purani makkoro sinto mega jadi pura mani baca runang ero. Saya baca dalam etika Rasulullah ketika mau tidur, pura nabaca ero tiga surah, dia tiupkan di tangannya itu. Naseppungko limanna. Ya, nappa nasseppo sininna watakkalena. Begitulah cara Rasulullah. Magi nengka yasseppuko e? Makkeda, iya ko to pura mabbaca-baca tu, nappa yasseppuko e, fa innallaha ja'ilun fiha barakah. Engka barakka nataro Puang ko e. Pada mitu ko to pura massempajang to millau doang, ko to pura millau doang to. Kangka to mega ni rupana to ita makkukue maddoangnge. Engka wita de napende limanna. Samanna pada tau cau e. Engka to ro wita nakkasi limanna makkosi. Macam kalau imam begini modelnya, baru saya tidak mengatakan salah. Pada sedding makkeda, de mu serius. Nattumpakasi. Engka to wita makkukue maddoangnge, mana, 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 mana. De nassapuang ko tapana. Itu. Nah, saya baca dalam kitab Mukhtarul Hadis, narampe ale malebbina Nabitta. Fa idza sa'altumullah, narekko millau doangngi ri Puang Allah Ta'ala, fas'aluhu bi butuni akuffikum. Pangalo yase ro, pangalo yase ro wettana lima. Oh, ko millau doangngi. Tsumma la yarudduha hatta yamsahu biha wujuhakum. Makkeda Nabitta, aja mupalisui limatta gangka massapona ri tappata. Hatta yamsahu biha wujuhakum. Makkeda Nabitta, aja mupalisui duae pala limatta hatta yamsahu biha, gangka massapona ri tappata. Nabitta makkeda. Yang menjadi persoalan, ada kelompok mengatakan hadis ini dianggap dhaif. Ya? Tapi sebahagian ulama mengatakan ini hadis tidak dhaif, tapi naik derajatnya menjadi hasan, nasaba mega sahabat riwayatkangngi. Isengngi hasan makanja, makanja iya mamalakeng. Nah, jadi dalam buku kumpulan hadis khusus saya baca bahwa ketika orang berdoa dengan tidak mengusapkan pada mukanya, maka sama halnya berdoa kembali kosong. Jadi ko to pura millau doang seppong ko tappata tu. Makanya itu bagus diamalkan itu sini tu. Ada hadisnya. Kalau menurut pengetahuan kami, ya iseng ini, makanya hadis ini derajatnya hasan. Makanja. Kayak itu hadis engka yaseng sahih, engka yaseng hasan, engka yaseng dhaif, engka yaseng maudhu. Kan begitu. Ya ko makkeda sahih, bennengi bessi, baja terre. Makanja. Nah, ko makkeda hasan, ya bajaki, baja simpe. Makanja mute pake makkira-kira. Ya. Artinya sini to begitu re, makanja ya mamalaka. Jadi, ko to pura na millau doang nangero, ibaca ro tiga kulu, seppulo lima, apa? Diusapkan pada seluruh badan. Pura iyaro matu, to mena liwu. To mena liwu to, ini Rasulullah ini. Ko to mena liwu, iya jolo pateppai kanan. Pateppa ko soro e. Ko purani teppai ro idi, ini mini meki lenga, meki maga, tapi ko to mena matinro, titti laloki matinro, titti kanangi. To? Iya munri awe, titti kanangi, usahakan ini. Insya Allah 1 minggu belajar bisa. Iya. Metta pa tu ya sara. Mapparote si pi ku inasa ustaz, mapparote si munri. Kede maga na iya ustaz, kai titti tono. Pada ko to sigandeng. Kade tu na jigami pago ko to matinro to. Tu mena ji matinro e. Aga mi pago ko to matinro. Iko to titti na, titti tono munri. Piko ji ko to sigandeng. Pakkuro. Ternyata apa sebenarnya khasiatnya ini? Jadi itu Nabitta iya kongka napau melalui hadisnya itu kadang tidak ada penjelasannya secara rinci. Kenapa, kenapa, kenapa? Apa tujuannya ini? Memberikan kesempatan pada umatnya, silakan meneliti. Contoh, Nabitta naccengngi werru wae ko mapellai. Tapi de napau Nabitta makkeda makkoi, nataliti to maccata, ternyata ko werrungngi wae, massui racungnge pole ko sumpangnge, loko wae bisa berkembang sampai banyak, nappa ini si memang makkoi ro carana. Pada-pada nie, magi nilorengngi Nabitta titti kanan. De to nakkeda titti kiri, maka titti kanaki, ternyata ko titti kiri, tattenre'i jantungnge. Jadi orang yang selalu tidur miring kanan, itu jantungnya sehat. Insya Allah. Ya. Iya kongka matinro, na makanja mowe jinni'na, makanja doa-doanna, natinro, naluru katulu-tulu. Katulu-tulu. Iya ko to katulu-tulu, ka doang rupa katulu-tulu tu. Engka katulu-tulu majaga to makanja. Kegena yaseng katulu-tulu makanja. Iya kongka naseng gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ahmad, ya, pimpinan pesantren waktu saya di pesantren, makkeda gurutta, nigi-nigi katulu-tulu mita sewwa-sewwa, napammulaiwi sibawa alipu yaregga ba, dalle loppo tu melo polaiki. Ulangi pemeng. Nigi-nigi mannippi mita sewwa-sewwa, iyaro nitae napammulai alipu yareggi ba. Contoh, mitaki wae, bicara ogina wae, kan uwae, di? Bicara ogi aslina tu wae, uwae berarti napammulai alipu to. Nigi-nigi mannippi mita wae, makkeda gurutta, dalle tu melo polaiki. Mitaki api, napammulai alipu to. Dalle tu melo pole. Jadi pura kaya katulu-tulu makkanre api massepe. Oi, cappu massepe ji. Mallumpa-lumpa api. Magi na bajanna, engka telepon. Kede Ustaz, minta tolong ki ini, dampingi dulu jamaah ke Mekah, Anda berangkat dengan gratis. Alhamdulillah. Tu jokka si gratis. Itu, iyaro nippinna iyaro. Pura to kaya mannippi mita bulu. Menre kakkoro bulue, lettu. De pola tu copona, talinga manassa. Wah. Iyaro wettunna talinga ka witai, weh, tangnga benni ji. Makkeda ka tennapodo Puang bersambung. Meka matinro pemeng. Tabe, saya tidak tambah. Tabe. Talinga ka wettu ero tangnga benni, wita ka wi, tennapodo bersambung, matinro ka pemeng. Ternyata bersambungi pammasena Puang Allah Taala, sisambungi katulu-tulue, lettu ka coppo'na, makkatenni bendera, saya kibarkan bendera seperti ini. Wah, sekalinna ele ceritangi silessurengngero, Ibu Hasnani, makkedaka melo engka dallekku maloppo silessureng. Kade aga kae? Menre ka bulu e lettu ka coppo'na kibarkan bendera. Tennapodo hatu. Jadi itu ko sunnana Nabitta, iya ko to katulu-tulu makanja curitangi tauwe. Nelorengi Nabitta curita tauwe supaya makkamingi tauwe nakajadiang. Iya tosi ko to katulu-tulu maja, iya ko to patalingaki, nelorengi Nabitta matterruki lokko pintue, yukka pintue, ibacani, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim," wekka tellu, nappa to mammiccu lo kiri wekka tellu, supaya mimpinya tidak terjadi. Tapi aja na mucuritangi bali bolae. Wih, de pertattimpa siang no limana bali bolana. Kaga, wih, engka siaji wenni, wih. Magai nasa katulu-tulu ka mana kacappu isikku. Makkeda bali bolana biasa ko makko itu engka tau mate ko bolata. Yolo alena maseleng. Nasa iya maji tuli malasa, nasa wedding tu jaji. Pena maseleng. Makanya Nabitta nacciangngi, iya ko to katulu-tulu maja, yacciangngi curita. Iya mua ko to katulu-tulu madeceng, de namarigaga icurita. Kecuali nippinna alena Nabi Yusuf alaihissalam, yacciangngi ko ambo'na, pauwiro nippinna, magai, nonre maneng matu siriati ri silessureng. Iya tosi di, de namarigaga curita tauwe. Iya ko madeceng supaya makkamingi. Purano poda silessurengngi makkeda makko tennapodo atu, mattangangnga manontong televisi ko bolae. Mattangang televisi. Pura loro, tappa engka teleponna Ahmad Rusdi. Waktu itu dia masih kandap di Sidrap. Ahmad Rusdi. Ustaz, niga settongeng-tongetta? Adaku Lukman Hasyim. Nasa alhamdulillah. Sekarang ini Ustaz, saya baru turun dari pesawat. Saya sekarang di bandara. Engka SK atau perikanto makkukkuewe, tarakkaki mancaji pegawai negeri tidak melalui ujian. Alhamdulillah, jadi itu ya Pak, mancaji pegawai negeri, de la ujian. De napada te makkukkue kasi sitoto-toto lo ujian. Iya, kato lulusu, kato de. Itu. Inaro barakkana nippinangnge situ magi. Jadi insya Allah, yakko engka naseng gurutta mannippi, mita bale, mita bulu, mita api, insya Allah dalle maneng tu melo takkappuiki. Selama cara tidurnya seperti yang saya sampaikan tadi. Jadi aja takkalupa ro majjenne ki nappa tinro. Iyami tu biasa ko pammulangi, ko engkana mi pammulai matu, marommo tu mega tantanganna. Puraki majjenne, meki mettu. Pomeni makkeda, "Sita je iye." Tapi iyo ko masih tasedding, tapassui. Ah, kama mammusuki lalo bucu. Iya, musesse tau itu, Pak. Iko mutahangi nonro metta nappa massu, massu tu bali itu. Ah, makebbongi bucu. Itu. Iya, ko puraki mettu, Ustaz, pekoni. Lo majjenne pemang. Itu le tuju nomor ji majjenne. Pekoni, Ustaz, ko pura sika majjenne, me sika mettu. Anakku pammattureng asenna itu. Mana kade wisseng. Silalona pura mettu, mesi mettu. Itu. Lo si majjenne. Kenapa, Bos, sekalian? Iya ko to melo majjenne, aja nero cajjenne, tapi kiriki aganna pole barakkana tu ritingerang supaya de nomor itu pegau. Itu. Kamakko mitu pakkalawangnge. Turi ningerrang gajina, jadi engka semangatna. Nah, iyana tu bahaya ko nalami meniti gajina, depa nakkalawang. Makkero. Jadi iyako turi engka semangat, turi tingerrang ero barakka'na jenne'e, wassele'na ero jenne'e, insya Allah marommo tu tapagau. Nah, pura nangnge tu majjenne, baca nangnge, nappa tu mai lodonna, inaro nangnge waseng paddoangeng ero, tacoba-coba ni matu, pammulai matu. Tapi iya ko engka turi baca paddoangeng, insya Allah, de nonroi ki siriati ko tilo doang bali bolata madeceng. Tapi aja talo podangi bali bolata. Lo amma sigi podangi, makkeda aja muciko, turi welo doang ku tu. Iya ko mana subale ko, warelleka aja, patuli lo doang ki. Aja na tapodangi te. Iya, lettia mungkin de gaga bali bolaku podang. Maderring ka matti makkeda, "We, manyameng-nyameng sa dipakkedoang Ustaz." De to podangi makkeda, "Iya aja tu turi melo doang ko." De to pasama tena kata napodo atu, alhamdulillah, pamasena Puangnge. Intinya saja, insya Allah. Apalagi berdoa di tengah malam. Itu. Asma ke Nabitta, "Ayyud du'ai asma." Kege jero paddoang kaminang maromo nengkalinga Puang Allah Ta'ala. Ah, makkeda Nabitta, "Jaufal lail." Yasengnge jaufal lail, melo doa ri tengnga benni, de to nakkeda sempajang tengnga benni. Makkedami berdoa di tengah malam, marommo natarima paddoangnge Puang itu. Melo doa ri tengnga benni, de to nakkeda sempajang tengnga benni. Makanja'mi narekko to moto mala wejenne, to massempajang tengnga benni, apa to melo doang. Na iya mua ko tappa de to sempa, talingaki tengnga benni, malagi cokie. Takittaki, iri nyata te dua, makanja ladde to melo namo liwumi. Itu, pottanna podo kasi, akattaku segena dalleku Puangnge. Insya Allah. Itu. Ah, jadi ini penting. Jadi, yakko seumpamanya engka moto ri tengnga benni, makanja tu melo doang ri Puang Allah Ta'ala. Ya. Jadi, siriati itu bahaya. Ya. Jadi, caranya itu, iyanaro nangnge tabaca, perbanyak berzikir. Yang kedua, tello doangi bali bolata madeceng, mabela iyatu siriati, saya yakin, insya Allah. Iya, ini penting. Nekia kongke maddibola iyaro, de napaja itu to malasaki jena. Iya. Apalagi ko siddi masigi yakkaddoi. Nappa taturi titi. Iya nengka titi ro bali bolata tasiriati ke, kasiatu, kasiatu. Tuli makkur, tuli mo titi tuli makkur, ko sidupaki. Itu. Degaga je pada lasa-lasa itu. Itu si biasa naseng gurutta makkeda, iya ko kanja'ni di kutu mabbali bola tu. Iya ko melli motoro bali bola ewe, lao tono melli helling. Ko di melli motoro helling to na telli ni to. Ka manyameng ko mejjokka, ke tu sappo, ke tu melo pasae je, paccoeka. Kede dega helle, ke, kau hellekku. Nyameng sigande-gande lo pasae. Iya kana kanna ki siriati, namo kala sono mina puni-puni te turi masilattukki. Hi, kalingamu. Te, turi makkoro. Coba bayangkan, begitu akibatnya orang yang kena iri hati. Jadi, ale malebbina Nabitta, sarana tauwe maladde napusara. Terus yang kedua, patterru aya'e, "Azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minin." Iyatu Nabitta turi neloreng tauwe salama. Iya. Tu neloro te salama. Nabitta siaga egannero paddoanna paggurangi onro melona mitaki salama. Bahkan meloni mate Nabitta ningerrang mopi ummanna magai. Maladde kasi masara ningerrang ummanna gangkanna. Sempajangngi tu, sempajangngi tu. Magai. Pura nisseng Nabitta makkeda mega ummakku matu makuttu massempajang. Itu. Onro melona salama. Jadi makanja tu sebenarnya, jadi ya kungkai niat madecetta, turiro manniat madeceki pada rupa tau. Nah, iyaro menjadi kekurangan idi mau kita be, sering saya sampaikan ini, kekurangan kita sekarang adalah lebih banyak mendoakan orang yang bagus menjadi baik. Jarang kita mendoakan orang yang tidak baik jadi baik. Kan begitu? Turiya miro turi to madecengnge, we, ke tenapolo ki salama, tenapolo anu. Iruntu tau e minung ke neraka manengi. Itu, nappamu masessa matu. Neraka. Jadi terkadang kita doakan orang untuk jadi tidak baik. Bahkan engka tau makkukkuewe, naseng manengi sa neraka mammulue. Lawi mammaulu emma'na, senna lisu pole emma'na mammaulu, napodangi naseng, "Katu ise neraka e." Podangi emma'na makkoro pa. Pole ero emma'na pammaulu. Ana'na nacacca maulu e. Naji ko engka emma'na pole mammaulu naseng, "Katu e, ise neraka." Makkeda emma'na, "Tania to bang alaleku, mega mato ustaz." Nabali ana'na makkoro. Itu, kenapa kita tidak doakan? Kalau memang dianggap ini tidak baik, kenapa tidak doakan? Seandainya, apalagi narekko iruntu memang itu anu masalah, kenapa tidak didoakan jadi baik? Itu tennapodo kasi taggiling atinna ro. Nah, sama dengan anakta. Ya, kongka anakta betta, aja tu ritakkada, anak aga iye. Itu kan menjadi doa. Jadi, tabe iye. Saya tidak menggurui. Jadi pura wengkalinga penjelasanna ro gurutta makkeda, magi nengka anak-anak maderri siapa aja betta, itu sebenarnya bergantung orang tuanya. Pekko yaseng? Makkeda, iya ko nacairi anakna sembarang werekkada napodangngi. Itu ko to macai okko wijae, macai toi Puang okko wijatta. Jadi de nulle manga itu apa? Turidi turi macai, liwa bateta macai, makkotoro Puang Allah Taala okko anakta. Asa makkeda Nabitta, "Ridallah fi ridal walidain." Riona Puangnge gattungngi lokko riona tomatoae. "Wa sukhtullah fi sukhtil walidain," caina Puangnge taggattungngi ri caina duae tomatoa. Jadi sianre ro, jadi iyaro bawang makkeda magi-magi ro emma'na lokko anakna, makkototu Puang Allah Taala lokko anakta. Tapi coba gare anu madecengnge. Apa sedangkan anu majami, yello doangngi ana'e maja natarima to Puangnge, yello doangngi madeceng lebbi pa natarimana Puang Allah Taala. Saya teringat riwayatnya Yusuf Kalla. Engka pura selebarang ubaca ro. Kedero Yusuf Kalla wettu nabiccu paccio melo lo Mekka emma'na. We, tuli maddenge ko toi. Makkeda si emma'na Yusuf Kalla, "Pale pangjolo Pak Sopir, engka ji kasi anakku tuli maddenge i." Leppasi na anak aja maccio na. Aja na cimiki lo Mekka iye na ai. Lo si. Iya ko mende si emma'na tena lari oto, maddenge si. Ih, leppasi emma'na kada ijolo Pak Sopir, de na cocok i. Leppanni nacapu-capu ulunna anakna, ero Yusuf Kalla. Kissa mo Yusuf Kalla? Ya ko engka de nisseng Yusuf Kalla, sala Indonesia. Napodanni anakna makkeda, "He na, aja na taccio na, to mello Mekka na. Tennapodo na idi matu punna maneng otoe ko Indonesia." Napodanni makkoro, "Tennapodo nasenna idi matu punna maneng otoe ko Indonesia." Jadi sininna tu Toyota, alena maneng punna, kecuali pura yelli. Ya, ternyata itarimai paddoanna emma'na, magi natarima paddoanna, siompai dua wettue. Kiasa sompa dua. Tekali. Nomoro siddi mello Mekka, matara tu paddoanna to mello Mekka. Yang kedua, indo'na mello dua, maka siompai dua. Katellu tu tau matara paddoanna, de'ga pallawa-lawana. Nomoro siddi indo'e millau doangngi wijanna, de'ga pallawana. Millau doangngi maja madeceng natarimana Puangnge. Yang kedua, tau igau bawangnge. Orang yang terzalimi, mataratu paddoanna makkitu. Kega yaseng, ko engka tau gau bawaki. Metto niati laleng makkeda makko, iya tona tu natarima Puangnge. Yasengnge gau bawa, de'ga salata napeddiriki tauwe, de'ga salata nanuki tauwe. Iye, insya Allah. Iye, biasa wettukku mabbalu ese. Kutikkang tau. Ya? Jadi biasa wala istilah laku ya pura metu katu danse. Iye. Pura ka danse biasa, yasengnge danse, dangkang ese. Tania ka polsek. Iya ko mani ke jokka na kasi makko, maderring ka to goreka, aja na to posanna. Nagoreka, "Oi, yolo. Kamu apa kah?" Wih, marennuki seddi ko tappang ka gora makkeda, "Kamu apa?" Tollarina, lettuki ko yolona. Kani, "Kamu apa isetta?" Ka iye, nasa, "Lomba lui." Napurama maka lomba lu, asli makko jadi ko to biccu, jadi marummuki na cobi-cobi tauwe. Biccuki, jadi marummuki dapat karyawan sembarang mi napudangi tauwe. Itu. Iyaro yaseng terzalimi. Yaregi napeddiribangi te de'ga salatta. Bahaya tu paddoanna to makkitu. Aja lalo ga gau bawang itu, bahaya paddoanna to makkitu. Yang ketiga adalah orang yang berjalan di jalan Allah, termasuk milih lo Mekah. Ini tu tradisi ko Masipi, Pak, makanja. Iko engka to mello Mekah ko sideppe lapangangnge. Ipallalengi Nurijatto. Ipallalengi. Engka si makkeda, "Magi je nipallaleng tau?" Makkeda naseng engka si aseng mallaleng. Makkeda ka, "Lomi te aga kanja'na, iya tappa makkeda salai." Iko engka irita gaga, iya tappa makkeda salai. Tanai jolo makkeda, ite jolo keda aga napogau tau, basana mammulu. Ko kega, salai mammulu. Aganna je sala. Loni mite kui. Maccerama mi to. Agana sala ko. Mallaga tello, de'ga mallaga tello matu. Makkedami. Ko isiro mi naprotes, makkedami tau, Pak, ina cappu isa na buramu, burani to ga jampangi. Siaga ni adakku ustaz, masigi pole maccerama maulu. De'na ko runtu to mallaga. Makkeda ero ustaz e naseng, "Pekko iyaseng dakku?" De'ga mallaga, makkedami te ustaz. Kalau makkero ka iya ke. Makkeda ero ustaz e, "Tennapodo tu natarima Puang ka iya." Kan cacca maulu alena. Mappangewang aro ko bendoro. Itu. Ini situ tak bikin ki hadiri. Jadi, iya ko iriti makkoro, te mallalo makkoro, ternyata upelajari ya ero. Oh, iyaro to massepe, ko nissa makkeda, jokke tu iyana, baja ko puri massempajang subuh tauwe, makkenrekeng manengngi ro pakkampongnge, lokko wirinna lalengnge, tajengngi to melo Mekka. Aga napagau? Newe majjama. Aga naseng? Tello doang ka sapo ah. Iyaro to melo lo Mekka, makkeda to siaddampeng-dampengeng ah. Iye, tennapodo salamaki lo lisu. 40 mo to mewaki majjama, maka tennapodo to salama lo lisu, insya Allah. Kan begitu. Engka toro makkeda, "Lo doang ka wala ke siga." Iya. Ya biasa palaleng matu. Makkotoro ko mellisu, weh, nappani. Iya ko makkeda te ko depa. Tette siddi nangka pamakai. Depa tette siddi, kami ni kuturijana masepe tu. Mappakatulungeng namo alena mattajeng. Makkoro wita. Magai nasa barakka. Barakka simi nolongeng. Jadi sebenarnya mau bilang hadir tradisi ini bagus. Ya, terus dampa-dampang atau silodoang dan sebagainya. Jadi itu, iya nange emma'ni Sukala, dua monroiwi. Nomor siddi melo tana Mekka, yang kedua indokna sendiri melo doang anakna. Saya yakin. Jadi tabe ya. Uperhatikan ero tu mege engke anakna sukses. Ternyata luar biasa metto usahana. Iye, jarang itu makkeda, engka rianu betta anakna, de to ga nagora-gorangi, madeceng moi, mamissengi. Makkeda ga nagora-gorangi, aku tu rimoto massempajang tagamani de titai. Ide na wedding ipake tu makkeda, engka metto anakna anu betta biasa madeceng moi, aja muji mujampang anakmu, nappa nalo ape. Upura memani, itu. Siaga tau uruntu yang hadir mabbicara, ada yang sampai sukses enam anaknya. Makkeda iya andi enneng anakku, alhamdulillah. Sukses semua. Degaga nasa de nassempajang, semuanya patuh pada Allah. Jaji utanero to mate kaga tagoreng anakta. Makkeda ro bapak e, iya naseng di, Iya ko melo manre anakku, de upalaba emma'na timpui. Mabolang ero tomatoa ero. Pekko yaseng, makkeda tu ria timpui nasenna. Tapi caraku mattimpu iya, de utimpu anakku ko de ubacangi salawa jolo. Jadi wala metto sara. Sampai-sampai naseng anakku, engkana macca timpu, lo podang engka aja ni ditimpu na, iyapa selama naseng na ulle timpuki, iyapa timpuki na. Tapi caraku, upattungkeki salawa pattimpuku. Enneng anakku naseng ustaz, iya mana timpui, upattungkeki salawa. Dan alhamdulillah sekarang ini witani sawasselena. Jadi iya tu ko engka aga-aga sukses berhasil, Pak, tatanai-tanaiwi, pasti anrasa-rasana itu luar biasa. Degaga itu paggalung makkeda purana natanengi mappaddare na de nalisu nappana narame muduppa. Tapi ko paggalung tuli dena, Pak, lonita engkana serri namba'na dan sebagainya, insya Allah. Itu makkotoro yasengnge wija-wija. Jadi anakta iye talai sara. Bu, jadi lesse ka cedde iye, talai sara anakta, apalagi makkukkewe keadaangnge mabbu e, mabbali bolaki saloe, tuli masaraki mite wije konno pole bola makkukkewe. Iya nengka anakta bu ina pura mangaribi, nano pole bolae, tengnga benni pi na di bola, ammula solangeng itu. Iya. Jadi iya makkukkewe anakta insya Allah ko meki mite berhasil sukses, iye gaga wedding laleng yola kecuali di karantina. Iya tadi ini karantina na oke masolangi. Iya sengi karantina pappondoi. Nah, sekarang kita ini, iya makkukkewe ko meki mappesantreng ta dena mareddi je. Dena pada waktu tadi ro. Iya ko to meki mappesantreng biasa, iya wissengi iya Mangkoso mi, Kaballangeng sibawa Sengkang. Imiro tellu yangga macawe. Iya makkukkewe, okkoni bali bolata, meloki pakkapala anakta engka An-Nur. Itu. Cita gare anakta ko bola makkukkewe. Pura mangaribi, aga nakkatenni, Bu, tabe. Aga nakkatenni anakta ko pura mangaribi. Ape, pura issa. Me matinro. Talingai. HP itu nak juru mata, loni mammaulu HP mopa. Itu. Tapi coba kalau dia masuk tahfiz. Tanya anak-anak kita, pura mangaribi, Quran nakkatenni. Jadi sebenarnya ko engka anakta mattahfiz, 500 sebbu nawaja siuleng, itu sebenarnya tidak seberapa dibandingkan monro bolae. Anrena bawang wije ko taperhatikan ko monro bolata ka capa ja macceppa tu. Cedde mi ko 500, lengi kuotana, apa tu lima HP. Jadi setahu saya, anak-anak yang mondok itu dilarang pakai HP. Kenapa pakai HP? Iya mopa ro jolo ciddi ro. Jadi makkukkewe, Pak, solusi terbaik bagaimana anak kita ini sesuai harapanta kasih masuk di pondok. Makkukkewe, dena namarejji kemiki pondok, pakkapala Korang anak. Aga najama anak ustaz, ko makkapala Korangi, imang. Imang kaji de wissengi. Nasaga nasa najama anak, ko makkapala Korang anakku imang. Magi imangi, mucaccaga. He. Na iya mutu pagalippusuki sappa imangnge, amatiangngi imangnge musappa. Memana anakta musappa to imangnge. Meko makika musappa to, madangngi meto turi imangnge mitu musappa. Iya ko engka nania anakta imang, dena tu sibolani imangnge. Itu. Mega najama, Pak, iya ko engka to makkeda, degaga najama anakku ke madrasae. Ah, keliru itu. Iye, termasuk ya biasa tu ku massikola ku sanawiyah. Makkeda bali bolaku, "Kenro massikola, Kemmang?" Makkeda, "Mila Kemmang." Aga ku sanawiyah nasendoe, "Mana ko koro massikola ki?" Ka magai nase, "Diga sambungan itu sikola?" Napodang anu, lo tanreng ladde bali bolaku, lettu makkukue. Iya lo siruntu, tapi ro ngerakku, iya na biasa. Makkeda aja massikola ko diga sambunganna. Makkeda ka wettuero, iya ko diga sambunganna, ipajaiwi. Ternyata anakna, degaga massikola narapi S1. Itu. Ko bicara makkeda aga najama. Alhamdulillah. Siagani anak guruku, pak guru pole ku madrasah, iya maneng moe, iya maneng moe. Anak guruku maneng. Engka mancaji guru, engka mancaji passoti. Jama-jama maneng moi. Pabbalu wae aga, jama-jama maneng moi ro. Mappassempajang itu, kekayaan ajinna jama-jamangnge. Itu, pole metokka madrasah sanawiyah, Pak. Jadi, iya makkukue bawangnge, iya ko tapassikola anakta, tapakkapala Korang, takkuragaina macca, sappa tu. Tuh. Nappa kaya sanawiyah tu risappa anak iyolo masigi, iko cedde banna. Jama-jama maneng mi rubbangnge. Imi ko ditaseng jama-jamangnge rubbangnge mawatang. Temmaka pesantren, iya lisu lo Massepe, lo masigi Nurul Ma'arif. Nagiling aji radio kede iko cedde imang na barakkana pesantren. Tu mappassempajang si. Ilettu makkukkewe. Najinna ni jama-jamang. Itu. Jolo ustaz, ceramah. Lu si. Jama-jamang maneng mo ero. Lettuki bola, gere manu. Jama-jamang maneng mo ero. Itu. Jadi saya ingatkan ini. Jadi tabe tale sarana tabu sekalian. Iya, apa iya kongka wija-wija salai narengngi Puang Allah Ta'ala, namacca massempajang, namacca millo doang, tabungan lino ahera, na iya tu. Luar biasa. Amo pakkeda lima mi geso napala, siddi geso napala, nengka napake mappassempajang, saya yakin nillau doangenni. Tapi kapang ana'ta na suju, kegani kira-kira wettu mi nillau doangki. Tadampengkai. Apalagi sekarang pemerintah, saya pernah lihat itu engka pelakakna koro, ya, menerima pendaftaran, ndak tahu polisi kah apakah itu, keterangannya, penghafal Quran bebas tes. Terus, jaji makkukkue talai sarana tana macca, agi-agi. Isappa tu, macca bang isappa. Macca mangaji isappa to, macca maccarama isappa. Macca minnau isappa to. Polisi sappai. Tapi kan, kega tapuji. Ya kan? Nah, jadi saya yakin insya Allah talai sara wijatta berikkuammengngi engka malaki sara matu ko to mate. Jadi kembali kepada persoalan. Jadi itu Nabitta de napaja melo mite umma'na masalama. Jadi makkukkue bu e, pak e, taparadda ilalenna atitta turi meloki mite te salama. Mammotoroki, tetto-tettongi ko ri lalengnge, engka tau tita no standarna, taguraiwi, wae standarna tu e. Aja takkeda, mengko mite mo pesan liko na buang. Ya manenna iye, anggota na mana cicca itu makkue. Nangka tau masalah, kalanna si anggota mana cicca itu. Iya. Iya. Apa itu cicca e? Degaga mperrungngi apie, wettunna yaddempereng Nabi Ibrahim tama ko apie, sininna olokolo millau doangeng maneng passalama Ibrahim, passalama Nabi Ibrahim, tapi cicca e yang puhun nar, tuli nawerrungngi apie nallumpa. Onro jana akkalanna itu cicca e. Iya, jadi makkeda Nabitta, "Uqtulul waza," unu cicca e. Jadi ada perintah itu bunuh cicca, Pak. Pak, masalah metto akkalanna. Jadi ya kongka tau maja akkalanna, si anggota maneng cicca e. Jadi tidak apa-apa itu bunuh cicca, ya. Ada perintah, ya. Bunuh cicca e. Ya, tapi ko sibana cicca e aja. Ilo doang. Ya. Ko anggotana cicca e aja tu sitapa anggota mana cicca e unu tu iya. Ah, tak begitu. Itu. Nah, jadi biasa kasiro, ko to mangoto, kayak turi massuka. Jadi biasa urita tau eno standarna, meneri poda Pak Supir, sambungi, sambungi. Weh, standarna tu. Engka toro makkeda, "Terima kasih, Pak." Engka toro makkeda, "Weh, naseng alena yobbi." Anakku ita kai, de na napenre standarna. Itu, engka toro maneri ro'na, makkunraie gore, ro' tabbu. Aja makkeda, apa sanra jina. Tania tu nareppai, ade na wedding makko. Iya ko, insya Allah, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iya'lamillahu fi qulubikum khaira, yu'tikum khaira." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Bennengnge wissengngi engka nia' madeceng ri lalenna atitta, yu'tikum khaira, natambai deceng simata-mata Puang Allah Ta'ala." Nappa nia' madeceng, Pak. Ayat ero. Jadi ko wettu tu nia' madecengki, tajengngi insya Allah, deceng simata-mata poleki fa insya Allah. Oleh karena itu saya mengajak kepada Bapak Ibu yang hadir, makkeda intinna iya ayat ewe, rampe-rampe malebbina Nabitta, sifat-sifat Nabitta, intinya jauhkan sifat iri hati. Karena kenapa? Merusak diri kita dunia sampai akhirat. Napaccappu amalae. Yang kedua, Bapak Ibu yang hadir adalah Anda selalu perlu, apa namanya, mendoakan orang itu supaya salama'i, pada-pada nangi dende wasengnge, ya ko engka taruntu masalah-salah, Puang, tennapodo taggili kasi atinna, tennapodo Puang taggili atinna wijakku Puang, tennapodo kasi patapattuju wijakku Puang. Aja tapaja melolong, aja tapatturennu. Ko engka taruntu to masalah, aja tapatturennu, insya Allah. Dan yang ketiga adalah Raufur Rahim, selalu berkasih sayang sesama orang beriman. Insya Allah, inilah yang kita harapkan. Mudah-mudahan dengan hikmah maulid ini engka masih barakka ri idi maneng. Akhirnya saya ucapkan, taddampengika narekko engka tappasala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin ya Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wa sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillahi rabbil alamin.